Básicamente nos ta un grupo di 45 iglesianan, diferente denominacionnan, anto nos ta yama nos mes ICA, ya, Iglesianan Cristian Aruba. Dus awe nos tin un evento aki na nan mes iglesia, nos tur ta reuni, anto nos ta hañando un training pa nos por responde apropiadamente den temponan di crisis. Dus basicamente Aruba ora ki nan manera tur hende sa ta pasando den un crisis social, ta pasa den momentonan di salud mental fastioso, anto nos tin un berdad, e palabra di Dios, y nos ke us'ele pa yuda den momentonan manera esaki. Anto pa e motibo ey e organisacion di Billy Graham, e famoso Billy Graham, nan a bini aki nanan, nan tin dos trainer cu a bini, uno ta Reverendo Jack Monday, e otro ta un capian, un capelan, su nomber ta Kevin Williams. Anto nan a bin train nos pa con pa yuda hendenan den crisis, con pa usa e mensahe cu nos tin, e berdad cu nos tin for di e Palabra di Dios, pa yuda hende den situacionnan asina. Entonces esaki ta, bo por bisa, henter un dia di training, aminda pastornan a bin cu, bo por bisa, nan congregantenan, anto hunto nos ta hañando training di nan. Esaki ta hendenan, por ehempel, manera e organisacion ki ta Rapid Response Team, nan a cuminsa den tempo di 9/11, ora e dos torennan aki a wòrdu ataká, nan a sinti e nesesidat di bai yuda hendenan hinana. Anto nan e organisashon ke a krese bira loke ta awe. Anto despues di kasi 20 aña di tin e eksperensia aki, nan ta na Aruba kinanan pa yuda nos yuda ku e situashon di krisis sosial i tambe e salud mental akinan na Aruba. Nos ta riba Facebook, Iglesia Cristian Aruba ta riba Facebook y nan via e un mensahe directo nan por e ora tuma contacto cu nos y nos por duna informacion e ora. Okay. Yes, the Billy Graham Rapid Response Team is a ministry that was started after 9/11 following the disaster and terrorist attack. And it's a ministry for the purpose of bringing God's hope and comfort to those people who are suffering following some sort of personal or national crisis. Your organization has seen a lot of people in need of hope, in need of a helping hand in these difficult times, not only in Aruba, but only also in the United States. Tell us a little bit about how your organization helps give them hope. Yeah. Our organization, we train and we deploy chaplains, crisis trained chaplains around the world. And since 9/11, we've responded to disasters throughout Europe and Asia and other parts of the world. We also train churches, as we are today, to help God's people to know how to appropriately respond to people who are going through personal crisis. And that's the purpose of today, to share God's hope every day as people go through personal crisis. E ta asina aki ku 3 siman pasá pastor Frank a yama mi. E pastor a bisa mi, "Mi sa mi ke papia ku bo tokante trabou ku ta hasi, ku nos tabata diferente kos." Ma mi bisa, "Ok, nos ta sinta, nos a papia i mirando ku e hendenan aki ta biniendo, ku nan ta traha mes kos ku mi i hopi bia e trabou ku nos ta hasi na Aruba. Yegando na un kas, trese notisia tristu, ku tur eseinan, hopi hendenan ku ta bira malu, hopi hende ku ta karga kos riba nan pechu, kurason ku eseinan. E kos a kai masha masha bunita pa mi i pa tende i awe tambe un bunita dia ku bo ta tende mesun kos ku bo ta traha i nan tambe ta dunando esei basta den basta lugá. E nesesidat ku mas tin den nos komunidat pa sorto di ayuda aki? Ba, sorto di ayuda na aki nada nos mester mas lugánan, manera shelters nan nos mester. Nos mester mas hendenan ku ta traha ku amor pa e trabou aki. Paso yega un hende su kas, bo ta ta yora òf bo ta ta grita, bo no sa kiko ta, bo no por traha kuné. Bo mester sinti trankil, e mester sinti na kas, e mester sinti ku tin un hende pa dun'é e man pa sigui den bida.